Omuri Isingiro y'amashuuma. Egi n'ekwongera kuheereza disiturikiti ishatu omuri Ntungamo, Rwampara n'Isingiro yonyine. Bo abari omu kibira kiri haihi na daamu egi baashabwa okurugamu bukyari kare. This catchment management plan neeba neeyoreka ebintu ebi tushemereire kukora kugira ngu amaizi agu turikwetenga omu daamu gabe gari available for today and for the future generation. Nikimanyisa ngu egyo purogyekiti emiti ei muraabyare, abaaba nibenda kuza kwibamu emiti y'okwombekyesa, abaaba nibenda kuza kusheenyamu emwe, bashange baine omwanya ogwabo ogw'okugira bata? Ogw'okusheenyamu. Abahangu omu by'amaizi hariho ebi baija kushoboorora aha nshonga egi. Ente noikirizibwa kuzayo okeshera but we have created routes reka kuraba ahu baaheza kubyara emiti gyezaho orabe aha muhanda ogu twagira guta ogu twagazetinga oze kwiha amaizi kwonka hati bo baaba bareportinga bagira ngu NFA estopingire abantu kuza kukora ki kuza kutaha amaizi. Akakiiko nk'aku twakora n'akakiiko akahango nikeebemberwa abaateereirwe oburuuru. Eki tukoreire ekyo n'okugira ngu owaateereirwe oburuuru amanye ngu n'omwoga gwe gw'okureebeka ngu abantu abaamuhaire oburuuru baagira eby'entaasya, baareeberera gye eby'obuhangwa. Akakiiko akaraakore aha ky'okwiha abantu omu myanya egi nako baakatoorana. We really must now change some of the approach. A policy must be designed ngu twakushanga nokuura emiti ruga ahari ebi ebya memememe kuza kuheereza endiijo miti. Some will do it on mercy. Mu makinge sure ngu vetting nimukora omurimo ogurikureeba ngu esente ziriza. Aga gaashakwa Ruth Nuwamanya.